sudah harum, masukkan tahunya. Kita aduk-aduk. Aduk-aduk sampai tahunya kecoklatan, garing. Tahu sudah mengering, sedikit-sedikit kita taruh telur dadarnya dan kita aduk-aduk sampai kering. Dan sampai adonan telurnya habis. Orak-arik lagi. Oke, habiskan telur dadarnya dan aduk. Lanjut masukkan lenca dan ini. Aduk rata dan bumbuin, beri garam dan penyedap. Beri garam setengah sendok dan penyedap secukupnya. Bisa ditambahkan gula pasir sesuai selera. Oke, sudah kering dan matang, kita angkat, sajikan di atas mangkok atau piring. Taburi atasnya bawang goreng. Oke teman-teman, sudah selesai orak-arik tahu oncomnya. Semoga bermanfaat. Selamat mencoba resepnya. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share. Terima kasih.